سلام تخطاتلتنا الشانل كما تخونو سنة كتكونو ناي وترو من نيوتيو امبار لو مو نزا معالت زيا كقد سنة كنفلتو زقبانا زبلكو حبريتا حيزا غريبا لغو مچم نايلو مارستي كابكي بحركي وزعنا هنا خنكون من الباتو سيلنا زعبا سمين اوروبا تركيبنا خنرينا اتي كونتات ناي اغرغر كاب زوبانا بزوبا خميلي كوازالو بعبيو اتو كورونا جن ابكي بحري زقاطم زلو كونتاتنا كنري كنفتن كي بحري بسنكتي حوتي أو جنب زلو عصوا ويكا معجات نايتي مسمر ناي نقدي تعلم ما إسرائيل أبقى تقبروا زلا هذا كوارث اللوا تزي اللي بزي نام إسرائيل زخيد مركب هاي كينيو ويدما مس إسرائيل ركب زلوا نجد معنا أمريكا بريطانيا سلزي مبزحت مراخب كام مثلا زت حاز قالنا نقدر كلون سلزغل زبز حمراخب وننتن ونأوروبا نأوروبا أمريكان سلزغنا نتمسمر قريفا كخلا جميرنا الوازد ما كتبا عبي شجر فتيرو لمالتشو في الله بأوروبا أبزلوا معلت دما زي مقصل تنايزنا قصل أبز خدول زلوا أمريكا دبديبا بنفرتان بمسائلاتان فتينا أتكونتات كابت زنبرو مليس بيسو زي تمسمر مليس عد صلوا سلازا أمريكا أبزو وانزي مفتح دليا نابتن تبلالا تساقم من الباتن تشاينا حقزوني قبل كل يوم تشاينا خاطر فتحت خل جاي تعطوا حوتين من يوم تسمعوا نيران كي يسمعوا واديهم ملو دي ايران تقاصرهم زي أقدس حتى كل كرينا تجو بوليتيكا أبزو باز جبر زلوا كنا تقدمها ساكن دي كبيت خون كم زغل حوتي أبزوان زبتي حمز لو تسلي قبل علم عرباوين دما بخمي كأجاتي غل انتاك جبروا لغل إسرائيل دما نتكونتات ناتات تو أبزي تبلو كونتات نابيك مع بالخل زبل كنرينا لايك جبروا بليز سبورت جبروا زي channel نابلكم مجمريا اسكان حجي كنت مساعد دوت حبريتان اسمع Houthi rebels stepping up attacks in the Red Sea. A British oil tanker in the Gulf of Aden on fire after a missile strike by the Iran-backed group. The Houthis confirmed it launched the attack. No casualties were reported. Amid the war on Gaza, Houthis have repeatedly targeted. So, حوتي بتدقاقامي ولا كات ميديا صحتي ريبورتي قبرنتولو تدقاقامي فتنا مدقعتي ولا أبناء أمريكا وتحضراويان مراخبوني يوم تقبر زلو سلازي تمجمريا نامريكا مراخب اسكورت ويكا اسنين مراخب كس غراخلاين بحال نيرو ابزوان زغن اتن مراخب كوينات نامريكان بعلن سقات اللون معناتو ازي عبي واغا زلون مراخبن بزح تاش مسل زلون بحنت درون كقاصلاون سلازغلا صقم كوردمون سلازغل نبعلومون رحيقوم يمزكاتلو زلو سلازي اتمسمر بغتا زخون يكون كغبرو لا يكلني زلو زي دما صقتي ابتي نقدنا عالم قليل كم زي كنا كفلت دليل قال كساف حج انتخونو زمحوتي زخون يكون قبل السب كمون مركب ذات الغوايه لن ناي مفررح ناي مسلبات زي كوينو عابي عنوه زورد ويلون منصار امريكا 10 وتهدرات ناي حوتي 5 قتلت مذكر يدلي ازي اب بحري اب تنجلابو تراي كابو مقصال اب تمريت تدبو زلاون حمشت اب تمجمري قتلهم دحيرو دما كندي غزي دبديبا خمسلا مذكر يدلي نسومن يوكين مالتيو سزي تكونتات زيادة عنوة أبهم كم تبزح. Vessels in the Red Sea, which they believe are linked to Israel. This pushed major global shipping companies to abandon the waterway. Yemeni armed forces persist with their military operations, enforcing a blockade on Israeli navigation in the Red and Arabian Seas until a ceasefire is achieved in Gaza, and food and medicine are allowed to go to the besieged Palestine. تساوعيت ويكا تتقلبنا حوتي زي بحكي قبول تساوعيت يزقبر زلو تتقلبنا اتومسي التي مقراص ناي تخسي اسرائيل ابقزت تقبر زلا كتقوارص زلوا مقراص تخسي كجبر خلالو على ملو يا خم تبل دلا امريكا جن سلامتاي نزغ قبراي كالتن زقرمي بحق زسكحك كمان قالوا لنا ولا حنت قبراي كالو سلازي إذا كنت زين تكسب زي تفتح الرديتن نخلن أبقى خصاب زي أتوز مسمر كعصوي تزقال لما نقد نزي إسرائيل يأخلوكم لأن إسرائيل حمش نشح قتيله ما له يبهل الله إسرائيل شو من تنشحون يتنقل المعالتي كنز سبز قتل كاسي دي أخلوكم قدوف أو قارص إلى ما مسمع بيهم الله تنتنياه زبهل أنت عينت جانين كم زلوا برسو كردانا هيك علنكن بحق زحزني سب هساناتن دق انستيون عبيتن اب غازا زرغبو زلو كلا رسيو سلازي نزيك قبرو سلازي كل امريكا بتكونتات يقصلالو اسكي امريكا انت تبلالا بمنقد بنتاغون Palestinian people, the Gaza Strip.
The International Court of Justice orders Israel to prevent destruction and any act of genocide in the Gaza Strip. The court points out Palestine. እዚ ካልእ ጉዳይ ምናልባት ኣብ ካልእ ግዜ ከምፃልኩም ክፍትኒ እስራኤል ናብ ቤት ፍርዲ ቀሪባ ነይራ ፍቆርስ ቤት ፍርዳት ናይ ኤውሮጳ ናብ ኣሜሪካን ዘሎ ኣንጻር ኤውሮጳውያን ኣንጻር እስራኤላውያን ክፈርድ ኢልካ ፅበዮን ኢኻ ብደቡብ ኣፍሪካ ዝተገብረ ተበግሶ ንእስራኤል ኣብ ቤት ፍርዲ ኢንተርናሽናል ክሪሚናል ኮርት ጀኖሳይድ ትፍፅማላ ኢሎም ከሲሶማ ነይሮም ኣብ ውሽጢ 100 መዓልቲ 25,000 ሰብ ንዝቐተለ ጀኖሳይድ ክቆፅርዎ ይከኣሉ ዘገርም እዩ ብጣዕሚ ዘገርም ኤኒዌይ እምኻ ንቆልዓን ሰበይትን ምዃኑ እናተፈልጦ ከሎ ማለት እዩ ሕጂ ናብ እስከ በብዓይን ኣሜሪካውያን ከመይ ይመስል እቲ ኩነታት ንራእዮም kick things off with a really funny clip from the Pentagon, where Pentagon reporters, who are smart, they're like, "Hey, so are we at war in the Middle East?" We keep asking them this needling question. You guys bombed 3 countries yesterday, so what's going on? And the Pentagon has to continue to beclown itself and say, "No, we're not at war in the Middle East," even though yes, we did bomb 3 countries yesterday. Let's take a listen. Well, Carla, we've been working for a very long time on regional security and stability, not only in the Middle East but around the world, and so we'll continue to work very closely. ብሓቂ እዮም ዘገርሙ ኣሜሪካ ንሕና ኣብቲ ዞባታት ሰላምን ርግኣትን ንኽህሉ ኢና ንፅዕር ኩሉ ግዜ እዮም ዝብሉ ንሳቶም ዝረገፅዋ ግን ሓዊ እናነደደት ንሳቶም ዝኸድዋ እናተባርዐ እናኸዱ ከለዉ ሲ ርግኣትን ሰላምን ካብ መን እዮም ርግኣትን ሰላምን ኦፍኮርስ ንሃገሮም ሰላምን ርግኣትን ገይሮምሉ ኣለዉ ነታ ዓለም ግን ነዚ ማእከላይ ምብራቅ ግን ኣብ ዘይወፅእ ሓውን እሳትን እዮም እትዮሞ ዘለዉ ብኣታቶም ግን ንሰላምን ርግኣትና ንፅዕር ዘለና እዮም ዝብሉ ዘለዉ closely with allies and partners globally to address tensions in the Middle East. You know, since Hamas's attack against Israel, of course, we've been very focused on deterrence and on preventing a wider regional conflict, and we'll stay focused on that. And what about his words on the brink? Is the U.S. on the brink of war right now in the Middle East? We are not at war in the Middle East. Clearly, there are significant tensions in the Middle East, and ኣብ ውግእ ኢና ዘለና ማእከላይ ምብራቅ ብዝበለቶ ኖ ኣብ ውግእ ኣለና ስለምንታይ ውግእ ኣለና ዝብሉ ዘለዉ ባይደን ንኽምረፅ ሰላም ኣሎ ኢሎም ንኽእምኑ ስለ ዝፍትኑ ዘለዉ እዩ እንታይ ማለት ድዩ ውግእ ብነፈርቲ ኩናትን ብሚሳይላትን እናተኮስካ ከለካ እንታይ ድዩ ትውግእ ዝበሃል ካብ ዝለዓልዳ እንታይ ውግእ ብሓፈሻ ግን ኣብ ኢራን ከምኡ ደብዳብ ገይሮም ነይሮም ኣብ ኢራቅ ይድብድቡ ኣለዉ ተደጋጋሚ ኣብ ሊባኖስ እውን ደብዲቦም ነይሮም ኣብ ሱርያ እውን ደብዲቦም ነይሮም ኣሜሪካ ዝብለኩም ዘለኹ ስለዚ እንታይ እዩ ትውግእ ዝበሃል ምናልባት አይዶንት ኖ ካልእ ዴፊኒሽን ናይ ውግእ ክህልዎም ይኽእል እዩ ግን ይሽፍንዎ ከም ዘለውን ባይደን ድማ ዝገብሮ ዘሎ ደብዳብ ብዘይ ናይ ባይቶ ናይ ኣሜሪካ ፍቓድ እውን ስለ ዝኾነ ኣዝዩ ዘገርም ኩነታት እያ በኣሜሪካ ተፈጢሩ ዘሎ እዩ ዝበሃል ዘሎ Again, we're working closely with allies and partners to de-escalate and reduce those tensions where we can, recognizing the fact that, you know, others have a vote as well. Okay, got it. Very clear. We're going to keep de-escalating tensions with these bombs. It seems obvious to me he doesn't want to say we're at war because legally we're not at war. And legally, Congress is the one who is supposed to authorize war. The best one was on Tuesday. One of the many countries that we bombed was Somalia. And the AFRICOM put out a statement announcing the bombing and said, in an act of self-defense, yes, U.S. forces. So እንታይ ይብሉ ኣለዉ ብሓቂ ኣሜሪካ ብዙሕ ኣሜሪካውያን ነቲ ኣካይዳ ናይ መንግስቲ ኣሜሪካ ቻሌንጅ ዝገብርዎ ሓደ ካብቲ ደስ ዝብለኒ ክፋል ድማ ንሱ እዩ ስለምንታይ ኣሜሪካ ትኸዶ ዘላ መንገዲ ብሕጊ ኣብ ውግእ ኣለና ክብሉ ይክእሉን እዮም ሕጊ ጥሒሶም ግን ይድብድቡ ስለ ዘለዉ ብሓፈሻ ግን ሓደ ነፍሰ ምክልኻል ክትብል ተኮይንካ እኮ ሰብ ከጥቅዓካ ኣባኻ እንተመፅኡ እዩ ኣብ መሬቱ ከይድካ እናደብደብካ ከለካ ነፍሰ ምክልኻል ኣብ ዝሓለፈ እዋንሲ ናይ ኣሜሪካ ፍሉይ ስርሒት ኢሎም ኣብ ሶማልያ ግብረ ሽበራ ክንሃርብ ኢና ኢሎም መጥቃዕቲ ፈፂሞም ነይሮም እንታይ ከኢሎም ነቲ መጥቃዕቲ ብነፈርቲ ኮይኖም ዝፈፀሞ ነፍስና ንከላኸል ነይርና እንታይ ማለት እዩ ነፍሰ ምክልኻል ነፍሰ ምክልኻል እኮ ሰብ ፀላኢ መፅኡ ከጥቅዓካ እንተመፅኡ ትገብሮ ስጉምቲ ዳ እምበር በዓልካ ከይድካ ኣብ ዘዝመረጥካዮ ቦታ ብነፈርትን ብሚሳይላትን እናደብደብካሲ ነፍሰ ምክልኻል I don't know ولا تحجز بلوزلون نتوم حوتي فريهم نتو نخجتفو إن ندبدب زال نمبر وقاعد جمرنا سلزي كسب كندي أمريكا أب هيبوكراسي ويكا مسلوينات أب حقنا زخدة من قدكم زلهم أبزن ريوحجي سنهيلنا أبتناي بعد China mediation كناتينا bombed Al-Shabaab militants. It's like self-defense. You flew halfway around the globe just to bomb people in Somalia, and you're going to pretend to tell us that this was about self-defense. Maybe you needed to do that. Maybe these were the worst people on the planet, and it's wonderful that your bombs blew them to smithereens. But let's not pretend that this had anything to do with imminent self-defense. And you had Mike Lee, Todd Young, Chris Murphy, and Tim Kaine, who are these are some serious, very across the across the board here. This is not Bernie teaming up here with anybody. Writing to the White House saying, if these are that you have the right to respond immediately in a self-defense capacity. Obviously, there's a ship somewhere, there's a boat coming at it or a missile coming at it, you can take action against that.
እንታይ ኢሎም እዮም ቻሌንጅ ዝገብሩ ዘለዉ እዚ ኣሜሪካ ተቕርቦ ዘላ ምክንያት ቅቡል ምክንያት ከም ዘይኮነ ስለምንታይ በዓልና ንዓና ከፈራርሂሉ ንዝመፀ ፀላኢ ኣብ ዝኾነ ይኹን መንገዲ ነፍስና ክንከላኸል ንኽእል ኢና መርከብ ድዩ ፋሪድ ድዩ ድሮን ድዩ በዓልካ ፍላይ ጌርካ ኣብ መሬታት ናይ ካልኦት ኬድካ እናጥቃዕካ ግን ሰልፍ ዲፈንስ ኢልካ ክትእውጅ ግን እዚ ግን ብተደጋጋሚ ቲንክ ኣብቲ ዘረባ ናይ ኢሳያስ ምናልባት ድሓር እውን ክንሰምዖ ኢና በዓልካ ፍረ በዓልካ ከሳሲ በዓልካ ጠበቃ በዓልካ ዳኛ በዓልካ ፈራዲ በዓልካ ሸምጋሊ ኩሉ ነገር ባዕሎም ስለ ዝኾኑ ዝበሉ እንተበሉ ክሳብ ሎሚ ዝሓቶም ኣይነበረን ኣብዚ እዋን እዚ ግን ዓለም ክትጥምቶምን ኣንጻሮም ኮንፍሮንት ክትገብሮም ቀሪባ ስለ ዘላ ኣሜሪካ ምውሓጥ ኣብይዎም ኣሎ threat. Nobody says you need to like get a declaration of war to Congress before you can stop a speedboat, with explosives attached to it. If you are in prolonged hostilities that you have entered yourself into, you need authority. Even Ben Cardin, who's as close to the White House, as hawkish as you can get, said that if they're going to continue this, they're going to need to get on sounder legal footing. So across the board, people are recognizing that this is not really sustainable. I love hearing from the defense. So እንታይ ምዛረብ ዘሎ ኣብዚ ኣሜሪካ ምምሕዳር ናይ ባይደን ዝኽተሎ ዘሎ ኣብ ደስ ዝበሎ ከይድካ ምድብዳብ ካብ ሕጊ ወፃኢ ብናይ ኣሜሪካ ምዃኑ እዚ ድማ ምክንያት ጌርካ ተፃብኦ ኣጋጢምና ናበልካ ዝግበር ዘሎ በዓልካ ዝገበርካዮ ወታደራዊ ማዓስከራትን በዓልካ ዝፈጠርካዮ ፀገም ስለ ዝኾነ ከከይድካ ምድብዳብ ምእዋጅ ናይ ውግድ እምበር ነፍስና ንከላኸል ኣለና ነፍሰ ምክልኻል ኢልካ ከሸፍኖ ይትኽእልና እዮም ዝብሉ ዘሎ ባይ ዘ ወይ ኣሜሪካ ዝገበሩ እንተገበሩ ምን እሞ ክዛረቦም ሓይሊ ስለዚ የለ ክሳብ ሕጂን ኣሜሪካ ተጋጊኹም ዝብሎም ሓይሊ የለን Department, because the words that they use are so just the opposite of what we understand them to Well, mean. they're all couched in legality. So like you said, U.S. forces have the authorization to act in self-defense basically anywhere, and they can do anything that they want to. That's why they say it all the time. And they keep saying that we really don't want the war to spread. We want the hostilities to de-escalate. And the way their argument, to give them as much credit as possible, is that that deterrence is the thing that is going to de-escalate. And the way that you get your deterrence is by dropping bombs everywhere, because then everybody's scared of you, and they're going to. So እቲ ፖሊስ ኣሜሪካ ትኽተሎ ዘላ እዩ ዝብል ዘሎ እንታይ ስኻ ኬትካ ቦምባታትን ሚሳይላትን ጌርካ ዶ ተፍስሰሎም ድሕሪኡ ፈሪሆም ዴስከሌት ነቲ ፀገም ክፈትሑልካ ክጅምሩ እዮም ወይ ከዓ ክሰብዑካ ክጅምሩ እዮም ኣሜሪካ ንዓመታት ዝተኸተለቶ እዩ እቲ ዘገርም ክፋል ግን ኣሜሪካ ካብዚ ጌጋኦም ካብዚ ኩነታት እዚ ክመሃሩ ስለ ዘይኮኑ ጥራይ እዩ ኣይ ቲንክ ምናልባት ኢሳያስ ዝሓር ክብላ እዩ ኣይመሃሩ እንዲኦም ከ እናበለ ይዛረብ ኣላ ብሓንቲ ቪድዮ ኣሎ ስለምንታይ እዩ እዚ ንኣፍጋኒስታን ን10 ዓመት ደብዲብካዮም ኣብ ቪየትናም ቀደም ደብዲብካ ኣብ ኮርያ ከምኡ ደብዲብካ ክንደይ ሰባት ቀቲልካ ኦኬ እንደን ኣብ ሊብያ ከይድካ ደብዲብካ ዋላ ሓንቲ ዝመፀ የለ ኣብ የመን ከይድካ ደብዲብካ መሊሶም ሕጂ መፅኦም ኣፍ ደገ ባሕሪ ኣፅዮምና ኣለውና ዓለም ምሉ ማለት እዩ ኣብ ቃዛ ይድብድቡ ኣለው ይሰርሕ የለን ንስረ ኣብ ሱርያ ከይድካ ደብዲብካ መዓስ ኢኻ ክትምሃር ዩክሬን ደብዲብካ ነታ ሃገር ዕኒኻ ዝመፀ ለውጢ የለን ስለዚ እዚ ነገር እዚ መፍትሒ ዘይብሉ ፀገም ኮይኑዋ ኣሎ ንዓለም retreat. Problem for them is that there's no evidence that Iran or its proxies are deterred by the fact that we have lots of bombs. To that, Ryan, there was an interesting thing I wanted to get your take on. Let's put this up there on the screen, where the U.S. is currently asking China to help bail it out of the Red Sea attacks. It says the U.S. has asked China to urge Tehran to rein in the Houthi rebels. According to American officials, they've repeatedly raised the issue with top Chinese officials in the past 3 months. U.S. National Security Advisor Jake Sullivan and others actually spoke directly to the head of the Chinese Communist Party's international. So comes ትሪዎ ዘለኹም ኣሜሪካ ብተደጋጋሚ ንቻይና ትሓትት ኣላ ቻይና ሲ መቀናቕንታ ንቻይና ኮንቴይን ክንገብራ ኣለና ክንዓፅዋ ኣለና ክናስራ ኣለና ከምዚ ክንገብራ ኣለና ክብሉ እዮም ዝውዕሉ ዘለዋ ሚድያናቶም ባት ዓቕምናቶም ድሩስ ስለ ዝኾነ ንሑቲ ጠጠው ከብልዎም ስለ ዘይከኣሉ ንቻይና 3-4 ግዜ ሓደ ግዜ ዘይኮነስ በተደጋጋሚ ይሓትዋን ይልምንዋን ኣለው ናይ ቻይና ግብረ መልሲ ከንታይ ክኸውን ይኽእል ብክልተ መንገዲ ክንሪኦ ኢና Department, so did the Secretary of State, and yet there has been zero Chinese pressure so far. What do you make of this? Is it an admission of diplomatic failure? Yes. Is it? I mean, I personally think it's just humiliating because you have your main geopolitical rival, and you're going to them and you're like, "Hey guys, this is bad for you too." And they're like, "Is it?" They're like, "Because I'm raking in cash." You know, I'm like, "Your carriers are the ones who are paying all these extra prices, euros. You guys are the ones paying for the inflation." They're like, "We're sitting here pretty. We're actually doing fine." The fact that this idea ever got off the State Department whiteboard shows just how bankrupt and out of ideas they are. So we could count the layers. So እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ
already ንቻይና እዚ ኩነታት እዚ ዓብይ ሓይሊ ዝባ ዘሎ ምክንያቱ ኣሜሪካ ስቴት ዲፓርትመንት ኮፍ ኢሉሲ ካልእ ምርጫ ሲኑሲ ቻይና ክትሕግዘና ክንልምን ኢና ክብሉ ከለውስ ክሳብ ክንደይ ውርደት ኣጋጢምዋ ከም ዘሎ ኣሜሪካ እናበልዮም ዛረቡ ዘለው ስለምንታይ ነታ ቀንዲ መቀናቅንታ እያ ትብላ ተመሊስካ ንዓ ሓግዝኒ ክትብል ከለካ ካብዚ ዝኸፍእ ውርደት የለን እናበሉ እዮም ዝዛረቡ ዘለው ስለዚ ሪዝ ወረዲዝ ማለት ክትቅይሮ ትኽእል ዲኻ ኣይትኽእልን ኣይኮነን ትሕቶ ኣብዚ እዋን እዚ ኩነታት ግን ነዚ ይመስል ሕጂ ናብታ ኔክስት ኣርስቲ ክንሰግር ኢና ብፍላይ ናይ ቻይና ኩነታት እንታይ ክኸውን ይኽእል ቻይና ብሓቂ ድያ ነዚ ኩነታት እዚ ኣብ መፍታሕ ክትሕግዝ ትኽእል እንታይ ኣበርክቶ ክህልዋ ይኽእል ክንርክብ ፍትን ኢና Rebels stepped up attacks on vessels transiting the Red Sea. This includes a hit that sparked a fire on a fuel tanker operated on behalf of trading firm Trafigura. Trafigura said a missile struck the fuel tanker Marlin Luanda as it transited the Red Sea. The report of the attack was corroborated by the British Navy's United Kingdom Maritime Trade Operations. The UK government has reacted and said that Britain and its allies reserve the right to respond appropriately. Trafigura stated that. So, ከም ትሪእዎ ዘለኹም ሕቲ ነቲ ቀይ ባሕሪ ዓብይ ሽግር ፈጢሮም ዘለዉ ሕጂ ቻይናን ኢራንን ኣብቲ ስፖትላይት መፂኦም ኣለዉ ናቶም ተራስከ ንርአ Houthis based in Yemen have been attacking ships. How a US-led coalition has been striking them with missiles, and how all of this has been hurting global trade. This has been going on for more than a month. What will it take to stop the Houthis? Can China do it? I'll tell you why I ask. The Red Sea trade disruption affects everyone, but especially China, because China greatly benefits from the Red Sea trade to Europe. And now it is feeling the pinch. So, كل ነገራት ካፈቲንካ ምስ ኣበይካ ኣብ ቻይና ኢኻ ክትወድቕ ዘለካ ታንኮ ዘላ ምርጫ ቻይና እያ ምክንያቱ ቻይና እቲ መስመር ቀይሕ ባሕሪ ድማ ልዕሊ ማንም እዩ ዘገድሳ ልዕሊ ቻይና ንላዕሊ ግን ሕቲ ብንጹር ቋንቋ ተዛሪቦም እዮም ደጋጊሞም ናይ ቻይና ኣይንትንክፍ ናይ ራሽያ ኣይንትንክፍ ኢሎም እዮም ስለዚ ቻይና ኢዳ ትእትወሉ ምክንያት እውን የብላን ምክንያቱ ክንሪኦ ኢና ፅንሕ ኢሎም እነዚ ናይ ቻይና ዘረባ ይጠማዝዎ ስለ ዘለዉ ካብ ካልእ ሶርስ ከመይ ኢልወፅእ ከም ዘሎ ቻይና ኣብዚ ኩነታት እዚኣ ዋላ እውን ክሳራ እንተጋጠማ ክትውሕጥ እያ ትደሊ ዘላ ስለምንታይ ኣሜሪካ ትፈሽለሉ መድረክ ስለ ዝኽፈት ዘሎ እዚ ንግዚኡ ክሳራ ተፀሚማ ንክትከይድ እውን ድልውነት ከም ዘለዋ እያ ዝግለጽ ዘሎ ቻይና እስከ ንቐፅል ንስማዓዮም what's happening now like everyone else, which explains a new report doing the rounds. China is apparently trying to get the Houthis to back down. Our next report tells you how. The situation in the Red Sea has escalated sharply recently, and China is deeply concerned about this. China calls for a halt to the harassment and attacks on civilian ships and for the maintenance of the smooth flow of global industrial and supply chains and the international trade order. That was China's foreign minister a few days ago. He called for a halt to the harassment and attacks on civilian ships. It was the most anti-Houthi stance China has publicly taken. But privately, it's another story. A new report is out. It says Beijing is applying pressure, trying to get the Red Sea attacks to stop. And this pressure isn't being applied directly on the Houthis. It's on their... So, ከም ንሪኦ ዘለና እቲ ሓድሽ ሪፖርት ወፂ ይበሃል ኣሎ እቲ ሪፖርት ድማ ካብ ሮይተርስ እዩ ንኽትኣምኖ ኣሸጋሪ እዩ really ምክንያቱ ብዙሕ ከም ዓይነት ኣንጻር ቻይና ብፍላይ ብዙሕ እዮም ዘውፅኡ ስለዚ ቻይና እንታይ እዮም ትደልይዋ ዘለዉ ሕጂ እውን ቻይና ዓቕሚ የብላን ክትተሓባበሮም ስለ ዘይደለየ ቻይና እንታይ ዝብል ዘረባ ይወፅእ ኣሎ ቻይና ንኢራን ከተስማዓ እውን እኳ ዓቕሚ የብላን ክብሉ ጀሚሮም ኣለዉ ስለዚ ብክልቲኡ መንገዲ እዮም ዝፅዕርሶም እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ቻይና pressure Iran to rein in Houthi attacks so ቻይና ንኢራን ፀቕጢ ትገብረላ ኣላ ስለምንታይ ነቲ ኩነታት ናይ ሕቲ ዝገብርዎ ዘሎ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ጠጠው ከብልዎ ኢራን ጥራይ ክትእዝዞም ትኽእል ስለዚ ንኢራን ከዓ ቻይና ጥራይ ክትእዝዛ ትኽእል ኢሎም እዮም ዝኣምኑ ስለምንታይ እያ ቻይና ንኢራን ክትእዝዛ ትኽእል ዝበሃል ዘሎ It's on their backers, Iran. Iran is widely known to support the Yemen-based Houthi group. It's one of the many Iranian proxies in West Asia. Iran calls its proxies the axis of resistance. This axis includes the Houthis in Yemen, Hamas in Gaza, Hezbollah in Lebanon, and various militias in Iraq and Syria. Iran is considered the leader of this anti-West, anti-Israel axis. Right now, the entire coalition is up in arms over Israel's actions against Hamas in Gaza. They are all acting in their own way to show solidarity with the Palestinians and to try and hurt Israel. The Houthis have taken to attacking ships in the Red Sea. The Red Sea is part of a major global trade route. Ships... So, ብሓፈሻ እቲ ኢራን ሓደ ኪዳን ኣለዎም ወይ ሓደ ናይ ልፍንቲ ሓይሊ ኣለዎም ንሳቶም ከዓ ኣክሰስ ኦፍ ሬዚስታንስ ይብሎም ሬዚስታንስ ምክልኻል ነፍስኻ ምድሓን ማለት እዩ ንሳቶም ድማ ኣብ ዝተፈላለዩ ቦታታት ናይ ኢራን ምክንያቱ ኣብ ሓንቲ ሃገር ስለ ዘላ ኢራን ብዙሓት ፀላእቲ ድማ ምስ ኣሜሪካ ተሻሪኾን ስለ ዘላ ዋላ ሃገራት ዓረብ ሙለን እውን ምስ እስራኤል ምስ ኣሜሪካ ስለ ዝኾና እስራኤልካ ስለ ዘላ እስራኤልካ ኩሉ ግዜ ንኢራን ከተጥፋ ስለ ትደሊ እንታይ ገይሮም ኣክንዳ ኣብ ሓደ ቦታ ፋሕ ከብልዎ ኣለዎም ነቲ ፀላኢ ንሱ ድማ ሑዝብላ ዝበሃል ኣብ ደቡብ ሊባኖስ ዘሎ ሓይሊ ኣሎ
ሓማስ ዝበሃል ብትሕግዞም እያ እምበር ምሉእ ብምሉእ ናታዮም ክትብሎም ኣይትኽእልና ግን ሓገዝትቦም እዚኦም ሰባት እዚኣቶም ድማ ካብ ካልእ ሓገዝ ስለ ዘይረኽቡ ታንኩ ሓጋዚቶም መብዛሕትኡ ግዜ ኢራን እያ ትኸውን ማለት እዩ ስለዚ ሑቲ እዚኦም ሑቲ ዝበሃሉ ኣንሰረላህ እውን ምስ ኢራን ርክብ ኣለዎም ኢራን እያ ትሕግዞም እዩ ዝበሃል ስለዚ ብርግፅ እውን እዚ ርክብ ከም ዘለዎም ፍሎትዩ ግን ክንደምንታይ ትርክብ ሑቲ ባዕሎም ክገብሩ ዝኽእሉ ድዮም ሓደ ናቶም መሬት ዘለዎም ናቶም ሃገር ዘለዎም ናቶም ቦታ ዘለዎም ኩሉ ነገር ዘለዎም እዮም ስለዚ ምሉእ ብምሉእ ድያ ኢራን ክትእስዞምን ተተብሎምን ትኽእል ወይስ ንሳቶም እውን ነፍሶም ዝኻለ ባዕሎም ውሳነ ክገብሩ ክእሉ that's a different story but again እቲ ኩነታት ቻይና ኣብዚ ኩነታት እዚ እንታይ ክትገብር ትኽእል ንዝብል እስከ ንስማዕ እንጂ pass through it and enter the Mediterranean Sea via the Suez Canal. It's the most efficient way to transport goods from Asia to Europe. The Houthis say they are targeting ships bound for or affiliated with Israel, but their attacks have spooked almost every other ship as well. Freight rates are up, shipping insurance has spiked, and many vessels are avoiding the Red Sea route altogether. They are taking the longer route via the Cape of Good Hope of South Africa. So, ምናልባት እንታይ ክብል ይኽእል ሰብ ድሓን ወላ ቀይሕ ባሕሪ እንተተዓፅወኮ በቲ ኣፍሪቃ ገይሮም ክኸዱ ክእሉ እንዲኦም ንግዚኡ ገለ ክትብል ትኽእል ኢኻ እቲ ናይ ኣፍሪቃ መንገዲ ንኣፍሪቃ ምሉእ ዘይርካ ምኻድ ኣዝዩ ከቢድ እዩ ዋጋ ናቱ ጥራይ ብዙሕ ዘይኮነ ነዊሕ ጉዕዞ ስለ ዘሎ እተን መራኸብ ኣብ መንጎ ብዙሕ ጠጠው ክብላን ብዙሕ ተወሳኺ ካብ ነዳዲ ወፃኢ ኢንሹራንስ እውን እንተኾነ ነቲ ኩሉ መንገዲ እቲ ኢንሹር ክትገብሮ ኣለካ ሰኪር ክትገብሮ ክትክእል ኣለካ ስለዚ ኣገይን ኣብ ጅቡቲ መዓት ማዓስከራት ናይ ኣሜሪካ ናይ ካልኦት ምህላው ነቲ መስመር ናይቲ ንግዲ ንምውሓስ ተገበረ እዩ ሓደ ኣብቲ ግዜ ኣብ ከባቢ ሶማልያ ፓይረሲ ወይ ከዓ ሽፍትነት ኣብ ዝነበረሉ ግዜ እዚ ኩሉ ኣብ ጅቡቲ ዘሎ ሓይልታት ዝበሃል ነቲ መስመር ናይ ቀይሕ ባሕሪ ኩሉ ረብሓ ስለ ዘለዎ ንዑ ንምውሓስ ዝተገበረ እዩ ነይሩ ስለዚ እቲ መንገዲ እቲ ካልኦት ሃገራት ክትሪኦ ከለካ ህንዲ ነቲ ሓይሊ ባሕርናታ ከምኡውን ካልኦት ሃገራት ከውሕስዎ ይኽእላ ናይ ኣፍሪቃ ክትሪኦ ከለካ ግን ብዙሓት ሃገራት ሒዙ ስለ ዝኸይድ ኣብ ገለ ቦታ ዝኾነ ጅሆ ክፍፀም ይኽእል ይኸውን እዚ ከዓ ነቲ ኢንሹራንስ ናይቲ ጉዕዞ ኣዝዩ እዩ ዘኽብሮ ስለዚ ናይ ቀይሕ ባሕሪ መተካእታ ክረኽብሉ ከም ዘይክእሉ ፍሉጥ እዩ Africa. This means that trade is becoming more expensive, which is a problem for major exporters like China. China wants global trade to go back to the way it was, and it is now reportedly asking Iran to rein in its proxy. Why would Tehran listen to Beijing? Because China is one of the few nations that engages directly with Iran. It reportedly bought 90% of Iran's crude oil exports last year. It sounds like a lot, but that wasn't much for the oil-guzzling nation. Iranian crude only contributed to 10% of China's crude imports, meaning it's... So, ኢራንን ቻይናን ዳንታይ ይርከበን ዝብል ብጣዕሚ ኣገዳሲ ሕቶ ይሱ ስለዚ እዚአን ክልተ ሃገራት ኣገዳሲ ስትራቴጂካዊ ርክብ ኣለዎን ወይ ከዓ ዝምድና ኣለዎን እንታይ እቲ ዝምድና ኸ ኢራን ከም ትፈልጥዎ ብኣሜሪካ እቲ ዝለዓለ ደረጃ ድሕሪ ራሻ ዝለዓለ እገዳ ዘለዋ ናይ ኣሜሪካ ኢራን እያ ስለዚ ንነዊሕ ዘበናት ዓመታት ዝቐፀለ እገዳን ፀቕጥን ዘለዋ ሃገር እያ ኢራን ካብኡ እያ ወፂያ ከምዚ ዓይነት ሓይሊ ገይራ ዘላ ስለዚ እቲ እንኮ ነዳዲኣ ትገዝኣላ ከባቢ 9 ሚታዊት ነዳዲ ትሸጦ ናብ መን እያ ትሸጦ ናብ ቻይና እያ ትሸጦ ንቻይና ግን እዚ ነዳዲ እዚ ወላ እኳ ኢራን 9 ሚታዊት ተኾነ ንቻይና 10 ሚታዊት ጥራይ ካብቲ ነዳዲ ንሳ ትገዝኦ ስለዚ ብቐሊሉ ናብ ካልእ ክትቅይሮ ትኽእል እያ ካብ ካልእ ሃገር ክትገዝእ ትኽእል እያ ክትገድፈያ ማለት ግን ኣይኮነን ኣገዳስነት ኣለዋ ኢራን ምክንያቱ ተን ካልኦት ትገዛለን ከም በዓል ሰዑድያ ገለመለ ብቐሊሉ ብናይ ኣሜሪካ ፅልዋውን ክቕየራ ዝኽእላ ስለ ዝኾና ስለዚ ናይ በዓል ኢራን ናይ በዓል ራሻ ካብ መጠን ንላዕሊ ዘገድሳ ንቻይና ካብ ካልኦት ሃገራት ምክንያቱ እዚኣተን ፀረ ኣሜሪካ ስለ ዝኾና ብመትከል ወይ ካብ ብመርገፂ ናብ ቻይና ዝቐረባ ክኾነ ክእላ እያ It's an asymmetric relationship where China holds the leverage. It hopes to use that leverage to get Iran to stop the Houthis. But will this work? Because Iran is in a delicate situation. It can't publicly ask the Houthis to stop. It has a reputation to maintain as the leader of the axis of resistance. Iran's status would take a hit if anyone found out it bent under Chinese pressure. But that isn't the only dilemma. Iran also has an opportunity. The report says that Tehran is unhappy with the slow pace of Chinese... So, ኣብዚ ሕጂ ብዙሕ ነገራት ኣሎ ብዓይኒ ቁጠባ ክትሪኦ ከለካ ቻይና ሌቨሬጅ ኣለዎ ወይ ሓይሊ ኣለዋ ንኢራን ፀቕጢ ክትገብረላ ከተስምዓ ክትክእል ትኽእል እያ ትሕቶ ግን ኢራን ዲሌማ ወይ ከዓ ሓደ ዓብዪ ፀገም ኣለዎም ሓደ ኢራን ብቻይና ተፀቂጣ ነቶም በዓል ሑቲ ከምኡውን ነቶም ሕዝብላ ግደፉ ስራሕኩም ተፃብኦ ግደፎ ተኢላቶም ድኻምነት ከስምዕ ይኽእል እዩ ስለዚ እዚ ሓደ ዲሌማ ክኸውን ከሎ ንባዕሉ በቲ ካልእ ድማ እቲ ሑቲ ከምሉእ ብምሉእ ክሰምዖም ይኽእል ዶ ዝብል ነጥቢ እውን ኣሎ እቲ ዝዓበየ ነጥቢ ግን ኢራን እውን ካብ ቻይና ጀስት ቻይና ከም ዝግበሩ ስለ ዝበለቶም ሰሚዓ ተኣዚዛ ትኸይድ ሃገር ኣይኮነትን ነፍሳ ዝኻለት ሪጅናል ፓወር እያ ኣብቲ ዞባኣ ሓያል ሃገር እያ ስለዚ ምስ ቻይና ከም ዝግበሩ ዝበለቶም እሺ ኢሎም ዝኸዱ ይኮኑን ናቶም መርገፂታት ኣለዎም ሓደ ካብቲ ካብ ቻይና ዝደልይዎ እንታይ እዩ ስምዕዎ investment in the country.
China and Iran signed a 25-year cooperation agreement in 2021, but China has invested only $185 million in Iran since then. Compare this with the billions Beijing has vowed to invest in Saudi Arabia, Iran's one-time nemesis. It could try and get Beijing to open its coffers in exchange for making the Houthis back down. Iran has a lot at stake. There's ample risk and reward in defying the dragon. So بتخيل من قد ما تشاينا مس إيران زلوا نسمع في تشاينا بزح إنفست تقبر مبتعات يعني را أنت خونك ساب حجي درود عامت راه إنفست جرا زلا بعين تشاينا خطري خلق of course instability ترديرجو نت عبي investment نقدر كفر هاي خل خوني بنتعروا عب سعود العرب بزح investment جرا سلزلا إيران نزكونتات زت تقيمة مسمر كهبحري نتشاينا بتعمل سلزا قدسا أبزون كل زي حجرات كم زي كونتات كفتر كله كسع كندينا تتك نتي كونتات مزميزن نربحان كتقبالي في التنازي أجبابنا حجراتيو زي أبتدل ليول جزء ربحها كتسالت كتكلا لك ስለዚህ ኣብቲ ኩነታት እዚ ድማ ቻይና ሞር ኢንቨስት ንክትገብር ፀቕጢ ክትገብረላ ትኽእል እያ ቻይና ድማ መስመር ናይ ቀይ ባሕሪ ብሓቂ ዘገድሳት ኮይኑ ክትገብረ ትኽእል እያ ግን ቻይና ብሓቂ ድያ ንኢራን ፀቕጢ ትገብረላ ዘላ እዚ ምናልባት ፌክ ኒውስ ክኸውን ይኽእል ዶ እስከ ብወገን ራሽያ ዝወፅእ ሓበሬታ ኻ ንርአ As Yemen is bombarded by a Western duo, the security situation in the Red Sea for ships is tenuous at best. However, China is calling for cooler heads to prevail. As the UN Security Council has never authorized any country to use force against Yemen, we think that the sovereignty and territorial integrity of countries bordering the Red Sea, including Yemen, should be respected. China stands ready to work. So, ከም ትሪእዎ ዘለኹም ኣፈኛ ሚኒስትሪ ፎሬን ኣፌርስ ናይ ቻይና እንታይ ዝብል ዘሎ ኣሜሪካ ይኹን ዓዲ እንግሊዝ ንየመን ክድብድብዋ ሴኪሪቲ ካውንስል ናይ ዩኤን ዝኣዘዞ ነገር የለን ዝኾነ ትእዛዝ ተዋህበ የለን ስለዚ ኣሜሪካን ዩኬን ዝገብሮ ዘለዋ ብወለንተን ዝገብሮ ዘለዋ ልውላውነት ናይ ሃገሬን ዝጥሕሳ ዘለዋ ብምባል ትዛረብ ዘላ ሲ ክሳዕ ክንደይ ኮንትራዲክሽን ኣብቲ ሓደ ቻይና ንሑቲ ዝገብሮ ዘሎ ከቋርፆ ብመንገዲ ኢራን ፀቕጢ ይፈጥር ከም ዘሎ ክነግሩ ከለዉ ሚኒስትር ናይ ፎሬን ኣፌርስ ናይ ቻይና ግን ብወግዕ እንታይ ይብላ ኣሎ respect the sovereignty and territorial integrity of countries bordering Red Sea. እዚኣ ድማ even ኢትዮጵያ ትምልከት ጉዳያ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብ ከባቢ ቀይሕ ባሕሪ ዘለዋ ሃገራት ብምልአን ልኡላዊ ዶበንን ልኡላውነትን ግዛታዊ ዶበን ክኽበር ክኽእል ኣለዎ ይብል ኣሎ ዝኾነት ሃገር ንሃገር ክትሒሳ ልኡላውነታ ጥሒሳ ዝኾነ ስጉምቲ ክትወስድ የብላን ይብል ኣሎ ስለዚ ኣሜሪካ ልኡላውነት ናይ የመን ጥሒሳ ንየመን ትድብድብ ኣላ ኢትዮጵያ ልኡላውነት ናይ ሶማልያ ጥሒሳ ምስ ሶማሊላንድ መሬት ክትወስድ ትፍትን ኣላ ስለዚ ኤግዛክትሊ ብሓንቲ ቋንቋ ንብሙሉ ናይ ቀይሕ ባሕሪ ድጊሞም ሕጂ እውን ሶቨሬኒቲ ከምኡውን እተን ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ከባቢ ዘለዋ ሃገራት ሶማልያ ድያ ኤርትራ ድያ ጅቡቲ ድያ የመን ድያ ሱዳን ድያ ብዘይገድስ ዝኾነት ሃገር ልኡላውነታ ክኽበር ክኽእል ኣሎ ዶባታ ድማ ክኽበር ክኽእል ኣሎ እናበሉ ንፁር ቋንቋ ይዛረበሉ with all parties to cool down the situation in the Red Sea and safeguard security and stability in the region. Well, during a press conference, the Chinese foreign ministry spokesperson was asked about reports that Beijing had been asked by Washington to urge Tehran to rein in the Houthis. China responded with a message to the relevant parties, quote, do not add fuel to the fire in the Red Sea. Meanwhile, the Houthis and the US-led response. So, neta ሕቶ ድማ ብቐጥታ ኣሜሪካሲ ንኢራን no ሓደ ሪፖርት ወፂኡ ሎ ቻይና ንኢራን ንሑቲ ጠጠው ከብሎም ተሓቶም ኣላ ንዝብል ዘረባ ክዛረብ ከሎ ነቲ ሓውሲ ነዳዲ ኣይትወስኹሉ እንታይ ማለት እዩ እዚ ነቲ ነገር እቲ ንምትህድዳእ ዳ ኢና ክንፅዕር ዘለና እምበር መመሊስካ እዚ ክስቶ ሑቲ ድማ ከምዚ ክገብር ይገለና በልካ ሓዊ ምውሳኽ ፅቡቅ ኣይኮነን ከመይ ጌርና ነረጋጎ ክንብል ኣለና ናይ ቻይና መርገፂ ድማ ኣብ ግብፂ ኮይኖም እውን ኢሎሞ ነይሮም እዮም እቲ ቀዳማይን መሰረታዊ መፍትሒ ናይቲ ኩሉ ኮይኑ ዘሎ ኣብ ቃዛ ዘሎ ኩነታት እዩ ናይ ቃዛ ኩነታት ክሳብ ዘይተፈትሐ ካልእ ጉዳይ ተወሳኺ ካብኡ ዝብገስ ዘሎ ስለዚ ቀንዲ ምንጭ ናይቲ ፀገም ክንፈትሕ ክንክእል ኣለና ናይ ቃዛ ኩነታት ምቁራፅ ተኽሲ ጥራይ ዘይኮነሲ ፈለስጢን ትበሃል ሃገር ናፃ ዝኾነት ሃገር ክትምስረት ኣለዋ ብምባል ተሪር መርገፂ ክወስዱ ተራእዮም ኣለዉ According to reports, 2 American-flagged ships carrying cargo for the U.S. Defense and State Departments were attacked by Houthis. Has signed off on Sweden's request to join NATO after the Turkish parliament's ratification of the bid earlier this week. The move comes 20 months after the Scandinavian country first applied to join the alliance in response to Russia's attack on Ukraine. And the reaction has been swift, especially in Washington. So, ሕጂ next ክንሪአና ሓደ ናይ ሰላም ዞባ ናይ ርግኣትን ናይ ሰላምን ኣብ ዓለምና ቁፅሪ ሓደ ዝግለጽ ስካንዲኔቪያ ዝበሃል እዩ በዓል ስዊድን ኖርዌይ ፊንላንድ ከምኡውን ዴንማርክ ፊንላንድ እኳ ስካንዲኔቪያ ኣይኮነትን ግን ኣብቲ ዞባት ስለ ዘላ እዚ ቦታ እዚ ኣብ ዓለምና ተቐንዲ ሰላም ዘለዎ ዝበሃል ቦታ እዩ
أبزوان زجن فلاين مزعي كم خونا يكونن listen carefully. The White House sent a letter to top lawmakers urging ما بقى سناتو زناي يوكرين وقت تباهيلو فنلاند already أكلنا نيتو خينا لا سويدن دما أبز غربا تركيا عن قصة تانيرا تركيا في كده تلالا انتهي سلزو خونيو انتهي زدل زلب تبوتاس كنا بحق أن السلام دي زغلو سكن اسمع. in Congress to approve a long-delayed F-16 fighter jet deal to Turkey. Ankara has been trying to purchase 40 upgraded F-16s and dozens of modernization kits from Washington since 2021. But U.S. lawmakers insisted they would only consider the sale once Turkey approved Sweden's NATO accession. Both Sweden and Finland abandoned their decades of neutrality to join the alliance, citing Russia's aggression against Ukraine. Moscow, which criticized Finland's formal entry into NATO last year, called Ankara. So انتهينا ستوري نردالنا تحرت كنتاتنا يوكرين راشا تين هاجرات تنكل تتريفن دنا براب سمين مالتيو نرويج already أكلنا نيتو ينيرا سويدن جيجا غلالين يس سويدن فنلند جن كتا شو عاديتن فنلند أو خلف كده ملا سويدن جن نرويج تركي أكلنا نيتو خينا عنكي ساتنيرا كالي تدما هنغارون عنكي ساتنيرا نتمن برشمناتا أمونجو دما نتكونتات كخلكلوا يكولونيهم تركون تايم يقبرنيرهم قد نتمن قد تتكيمهم كالي استراتيجي كوربحهم كسال يسالتو نيرهم سدما نا أمريكا F-16 زبهلا F-10 شدش زبهلا نفرت خينات نخد جز سدلنا يراكب أمريكا تركو مالتيو سلازي نزا كونتات نزي كونتات ناي سويدن كف كدالات تخينه فقدنا تكب تخينه مجمريات F-16 كركب خلالني كتجز مالتيو نكاب أمريكا صار كتجز قليل كم زي كنا فلت لك بفلا يتعقد أساس صار زبلوه سلازي نسو كف كدالنا له كالت على بعد مغربا ونيرم سلازي نتي أمريكا دما F-16 كنا فقد بالا الزجن من تاي تقند تاي رقيبهم قال ملا يكون تقند حتى حجي أبتك عند أرسي نايتي كونتات كناتين أنت يزدل زلوا. Me from Oslo is Glenn Diesen. He is a professor at the University of Southeastern Norway. And from Ankara, Tujer Onea, he's an assistant professor at Bilkent University. A warm welcome to you both and thanks for joining me. The Parliament has overwhelmingly approved Sweden's NATO bid. What do you make of it and what's next for Sweden and of course the alliance? Well, there was obviously a deal being made with Turkey, and I think that this will have huge significances for the alliance. I think it will also intensify the conflict to the point I think a war is becoming more likely with Russia now, because historically Western maritime powers have aimed to contain and weaken Russia by preventing its reliable access to international maritime corridors. So Russia has three main. So انتهي زبل دلو زي كيلا كاب سويدن مالتيوم أتكونتات كابتن العلي نابرت أي قيد له تايو حجي already إن السويدن مفقعدهم مسراشك نيتو مسراشا وقق فتر كم زخل ويك جمر كم زخل زر كونتات ونرلنا من البعض كتا ميليتار كونفرونتيشن كيكون خلقن تسابونا يوقق كله كم زخل زدما نراشا أبت بحرناي بالتيك ديو أبتي ناي كاسبيان سيز بحال دي أب كله أتواتاتن أجمعاتن كفتروا لا خمس دليل زلوا سمعوا عجين تاي كم زخانة لذي أمريكا سلام دليا وين تبوتا نابنيتو سلازاتو سلام كروبي كونن مليس شجري خقات ممزغل. Seas on its western borders, which is the Black Sea, the Baltic Sea, and up in the high north, the Arctic. So obviously the war in Ukraine was largely caused by NATO's attempt to make the Black Sea into a NATO lake by expelling them from Crimea. But what انتهيلكم اتنا يوكرين وق بقدتو كجمر كلو ناي نيتو زجمر وقي نير تمساسالي بريزيدنت سياسون كومين نير سغا نت بالتيك سيز بحال زلو ناي ناي نيتو بحرق قبرو كقبتو بمولو نراشا دما بوك عطوا سلاز فتنو زنبرو كاب بزح دوباسا جيروم سلاز ماتو نساتهم زهندسو كنتاتي نيرو يبلك مالو. What we see now after with Finland and Sweden joining NATO, plus the US developing military base in Norway, we see this will enhance America's ability to control the Baltic Sea as well as the Arctic. So we're already hearing people talking about the Baltic Sea being converted into a NATO lake from the quite high up. And this can have a huge impact. It can undermine Russia's commerce. It can also undermine its sovereignty and territorial integrity, as this can allow NATO to put pressure on Kaliningrad. And overall, I think it's a step towards making Scandinavia, converting it from being in this region of peace, which it was during the Cold War, to becoming a militarized front line against Russia. So I would expect more pressure being mounted against Russia, and which would eventually. So again, the NATO strategy in Russia, Europe, Baltic Sea زبال صبوق يرو كعطوا سلوز دليزلو يهجون بنا بسمين ون أبت سمين زرا خبال دوبون بون درو أمريكا أب نروي وتهدراو بيس تقبر الله. And this is دايلو تناي سلام زو باز دبره highly militarized عبناي وتهدراو متفنان بوتا كون كم زغل سلازي نروي سويدن فنلاند بوتا سلامنا بوتا رقاتنا زبلوز نبرو maybe it's not going to be like that in the future. سلامتاي إذا كنتات نيتو زخدو زلو
እቲ ሚሊተሪ ኢንዱስትሪያል ኮምፕሌክስ ዝኸዶ ዘሎ ንረብሓ ናይ ወታደራዊ ዓቕሚ ዝግበር ዘሎ ነተን ሃገራት ሰላም ናይ ኤውሮጳ ሙሉእ ብሙሉእ ናብ ሽግሪ ኢትዮጵያ ካብ ሰላም እቲ ሰላም ዘስተማኽርዎ ዝነበሩ ከምኡ ክቕፅል ከም ዘይክእል እዩ ዝነግረኩም ዘሎ provoke quite a forceful response, if not as forceful as Ukraine, at least as we saw in Ukraine, at least a military response in some way or the other. So would you agree, Tudor, because we know President Putin's visit to Kaliningrad, which borders Poland and the Baltics, came right after Turkey's ratification and Hungary's NATO? Oh, absolutely. This is, of course, I mean, this is not just, random. This is pretty much signaling. And I mean, I don't think that, war is really in the cards. But what can be in the cards is definitely an arms race and militarization of that area. And probably with, Russian nuclear deployments. And that would also be mirrored by developments on the NATO side. As to, the importance of it, still, the real question is, could this have been done 20 months before? And has Turkey managed to win something in the meantime? እንታይ ዝብል ዘሎ ብሓፈሻ ብርግፅ እዚ ኩነታት እዚ ናብ ዝለዓለ ሚሊታራይዜሽን ውድድር ናይ ውትድርን ወታደራዊ ሓይሊ ውትድር ናይ ኣፅዋር ቅድድም ኣርምስ ሬስ ዝብልዎ ናብኡ ክኸይድ ምዃኑ ስለዚ እቲ ዞባቲ ድማ ናይ ሚሊታሪ ቦታ ስለዚ ኣብ ስዊድን ኣብ ኖርዌይ ምናልባት ከምቲ መንግስታት ዝብልዎ ዘሎ ብፍላይ ኣብ ስዊድን መንእሰያት ናብ ውትድርና ክምለሱ ከም ዘለዎን ዝዛረብ ዘሎ መሊሱ ናብኡ ገፁ ክቕፅል ከም ዝኽእል እቲ ሚሊታራይዜሽን ወይ ከዓ ናይ ወታደራዊ ወጥርን ውድድርን ድማ ሓሊፍካ እውን ግርጭት ናይ ውግእ ከጋጥሞ ከም ዝኽእል እዚ ኩነታት እዚ ድማ ብቐሊሉ ነቲ ኩነታት ነቲ ርግኣት ናይቲ ዞባ ዝነበረ ክኣልዮ ከም ዝኽእል ከምቲ ናይ ቀደም ርግኣት ክህሉ ድማ ቀሊል ክኸውን ከም ዘይኮነ እዮም ዝገልፁ ትርኩ ድማ ነቲ ኩነታት ዝያዳ ትምዝምዞ ከም ዘላ ንረብሓ ከምኡ እውን ኣብዚ ኩነታት ኣብ ልዕልያ ዝነበረ እገዳታት ከም ዝለዓል ጌራቶ very important ስምዕዋጅ And was it really worth it? And the answers here are both yes and no. I mean, to some degree, I mean, if the idea was to get the F-16 deal before this would have been done 20 months ago. But indeed, Turkey has actually gained something plus out of this deal, and this relates to the sanctions that were placed on drone parts by Canada and by the United States, and that are likely to be lifted in the aftermath of this deal. Glenn, does this ratification mean all of Turkey's concerns regarding terrorism have been addressed? So, እንታይ እዩ ዝበሃል ዘሎ ኣብዚ ኩነታት እዚ እቲ ኩነታት ዝኣፅዋር እዚ ቀደም ክወሃባ ይኽእል ነይሩ ምናልባት ክሳብ ዘፅንዕ ምክንያት ኣይነበሮም ግን ካልእ ዕላማ ነይርዎም ትርኩ ግን ነዚ ኩነታት እዚ ፅቡቅ ጌራ ተጠቂማ እተን ነፈርቲ ኣይክወሃብኣን ዝበሃላ ዝነበራ ጥራይ ዘይኮነሲ ኣብ ልዕልያ ብኣሜሪካን ካናዳን ወሪዱ ዝነበረ ገዳ እውን ከም ዝለዓል ጌራቶ ስለዚ ከምዚ ዕድል ክፍጠር ከሎ ሃገራት ኩሉ ግዜ ማክሲማም እዮም ዝጥቀማሉ ነቲ ናተን ረብሓ ድማ ከሳልጥ ኣይፍትና ስለዚ እንታይ ንርኢ ኣለና ውድድር ናይ ሃገራት ኣብቲ ናይ ዝሑል ኩናት ዝነበረ ደረጃ ይምለስ ኣሎ እቲ ፍልልይ ግን ኣብዚ እዋን እዚ ሕብረት ሶቪየት ኣይኮነትን ዘላ ቻይና ትበሃል ሃገር እያ ዘላ ራሽያ ዝበሃል ሃገር ኣሎ ስለዚ ራሽያን ኣሜሪካ ወታደራዊ ዓቕምናታ ደረት ከም ዘለዎ ከምቲ ኩሉ ብኣፎም ዛረቦ ከም ዘይኮነ ይፍለጥ ኣሎ ስለዚ ኣሜሪካ ኩሉ ዘለዋ ኣፅዋር ብመንገዲ ኔቶ ጌራ ንዩክሬን የጥቆሞም ወላ ሓንቲ ክገብሩ ይከኣሎም ስለዚ እዚ ኦልሬዲ ንራሽያ ሓደ ምልክት ክኸውን ከሎ ንቻይና ድማ ዓብ ሲግናል እዩ ናይ ኣሜሪካ ወታደራዊ ዘይከኣል ዓቕሚ ኣለና ዝብሎ ዝነበሩ ሓሶትን ፍቅራን ከም ዝኾነ ዝከኣልን ካልኦት ሃገራት ክብድሆ ዝኽእላ ከም ምዃነን ዝገልፅ ኩነታት ተፈጢሩሉ ሕጂ ድማ ሕቱ እውን እንተኾነ ንኣሜሪካ እምብለ ኢሉ ከፍርሃ ዝኽኣለ ብምዃኑ ተወሳኺ ነቲ ናይ ኣሜሪካ ዶሚኒየንስ ወይ ከዓ ፀቕጢ ዘጉድል እዩ Yemen. Well, let's get more on this right now with RT contributor Carl Jai joining us here on RT International. Carl, great to see you. What about ሕጂ ናብ መይከን ከይዲና ነዚ ኩነታት እዚ ብሕፅር ዝበለ ዕምቆት ብዘለዎ መንገዲ ክገልፀልና ዝኽእል ኢንተርቪው ኣላ ኣብዚኣ ሕቶ እዚኣ ብፍላይ ነዚ ናይ ባሕሪ ምትፍናን ዝምልከት ዝገበራ ኢንተርቪው እያ ነይራ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ሊስን ኬርፉሊ ካብዚ ስቴፕ ባይ ስቴፕ ነቲ ደምፁ ኣርስቲ ኣብ ብዙሕ ወገናት ፕሬዚደንት ኢሳያስ ጠቂስዎ ስለ ዝነበረ ዝያዳ ዕሙቕ ዝበለ ነገር ንክንፈልጥ ምስ ዞባና ክንፈልጥ ክሕግዘና ይኽእል እዩ ሊስን ኬርፉሊ ፕሊዝ ከም ወትሩ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ እዚ ቻናል ኣራይ ናብ ካልእ ኣርስቲ ንሰግር ንውሽጣዊ ጉዳት ሓንቲ ሃገር ምእጓር ወይ ድማ ኢንተርናሽናላይዝ ምግባር ዳርጋ ልሙድ እናኾነ ይመፅእ ኣሎ ስለዚ ድማ ብባርኮት ሕብራት ሃገራት ኮነ ብናይ ድፍን ኣገባባት ብዙሓት ሃገራት ናይ ከባቢና ቀጥታ ወታደራዊ ምትእስሳባት ብቐንዱ ድማ ብዓበይቲ ሓይልታት ክርአ ዝፀንሐ ክስተት እዩ ሕጋውነትን ምኽንነትን ናይ ዝተሪኦ እዚ ብመንፅር መሰረታዊ ዓሚድ ኣህጉራዊ ሕጊ እንታይ ይመስል وحجي كل جديد نعطى موكسي دولكوا إذا أسرارهم مشان عمتات نقباليتاتن دتخصتو أسرار حتاتن ديو هذا قطراوي سرعة أنا عالم أو سرعة تفتير يقبال كله هذا خلف مسار حتاتو ويمجابريا قبله مقصصر ناي أهجراون زوباون مدبات بيجاكا ساتهم أنكر دبلو ويملح دبلو نعلم ما بتفعل عليهم وزوباتات خفافلة أبدو نسوا كفن زوا وكيل كل وكالو أو كابزا أفريقيا سي أربعة
ንዞባታት ተኸፋፊላ ንነፍሲ ወከፍ ንዞባ ናቱ ጎብለል ናይ ዞባ ተሓፂሉ ብኡ መጠን እቲ ስትራቴጂ ናይ ሓደ ቀፅሪ ኣብ ኣፍሪቃ ተተግቢሩ ኣብ እስያ ከምኡ ኣብ ዝተፈላለየ ክፍላት ዓለም ከምኡ ተመሳሳሊ ካብዚ ዝዓበየ ግን ዓለማውን ዞባውን ትካላት ምቁፅፃር ሓደ ካብቲ ስትራቴጂ ሕቡራት ሃገራት ባይቶ ፀጥታ ዝተፈላለዩ ናይ ሕቡራት ሃገራት ወኪላት ዝበሃሉ ኤጀንሲስ ዓለማዊ ባንክ IMF ኮታ ዝተፈላለየ ዓለማዊ ስም ኣለዎ ወይ ዞባዊ ስም ኣለዎ ዝበሃል ውድብ ክቆፃፀር ትኽእል ኣለካ ነቲ ከባቢ ክቆፃፀሮ ምእንቲ ወይ ነቲ ምቁፅፃር ምእንቲ ከተሓይሎ ኣብዚ እንታይ ክንርኢ ንኽእል እዚ ሕቡራት ሃገራት ዝበሃል ናይ ድሕሪ ካልኣይ ኩናት ዓለማዊ ውድብ እዩ ካብ ልዑል ኩናት ጀሚርና ክሳብ ዝሓለፈ 25 ዓመታት ተሪእናዮ ግን ንሱን ትካላቱን ወኪላቱን ኢረሌቫንት እናኾነ ይመፅእ ፀኒሑ ኣብ ኩሎም ጉዳያት ሓደ ብሓደ ተፃባፂብና እንድሕር ኢና ዳርጋ መጋበርያ ናይቲ ሓደ ቀፅሪ እናኾነ ክመፅእ ፀኒሑ ብዝተፈላለየ መልክዓት ኣብ ዝርዝራት ኣቲኻ ምናልባሽ ሓንቲ ወኪል ወይ ኤጀንሲ ናይ UN እንታይ ቅርፃ ኣብ ኣደለው ሰባት ካበዮም ይመፁ እንታይ ፕሮግራማት እዮም ዘቐድሙን ዘምርሑን መን ይእዝዞም ብድሕሪት መወከሲ ኣለዎም ድዩ ኢልካ ትዛረብ መወከሲ የለን ብግብሪ እንድሕር መፂና ብዘን 25 ዓመታት ከዓ ኩሎም ዝተኣወጁ ኩናታት ወይ ዝተገብሩ ምትእትታዋት ወይ ንዕኡ ወሲኻ ወይ ከዓ ንዕኡ ጉልባብ ጌርካ እዩ ኣብ ኢራቅ ወራር ቅድሚ ምፍፃሙ እዚ ናይ ሰዳም ዓንዳሪ ፖሊሲታት ምስ ኢራን ምናልባሽ ናይ ውድድር ጉዳይ ነይሩ ክንብል ንኽእል ኣብ ልዕሊ ኩዌት ተፈፀመ ወራር ዝፈጠሮ ፀገም ብምኽንያት ኣይኮነን ኩናት ወይ ድማ ኢራቅ ንምውራር ግን እንታይ እቲ ምኽንያት ተብሉ ምናልባሽ ኣብ ዝኽርታትና ኣይሃሰሰን ክንብሎ ንኽእል ኮሊን ፓወል ኣብ ማእከል ሕቡራት ሃገራት ናይ ቀመማዊ ወይ ናይ ህልቂት መሳርያ ኣለዎ ሰዳም ምስ ቃዒዳ ኢድን ጓንቲን ተባሂሉ ናይ ሓሶት ፋብሪካ ወይ ተፈብረከ ምስምሳት ክቐርብ ከሎ ነቲ ውሳኔ ንምርካብ እቲ ውሳኔ ግን ኣይተረኽበን ብዘይ ውሳኔ እዮም እንግሊዝን ኣሜሪካን ነቲ ኩናት ነቲ ወራር ተፈፂሞሞ ኩነዲ ነበረን ኣብ ሕጊ ወፃኢ ተፈፂሙ ክሳብ ዝትማሊ ሰላማውያን ሰባት ፕሮቴክሽን ኦፍ ሲቪሊያንስ ዝበሃል ምምኽኔታ እናገበርካ ዝግበር ምትእትታዋት ከም ናይ ሊብያ ርኢና ናይ ሊብያ ስርዓት ቀዛፊ ፅቡቅ ነይሩ ነበረን ንዝኾነ ካልእ ወገን ዝምልከት ኣይኮነን ህዝቢ ሊብያ ዝምልከት እዩ ናብኡ ወራር ክትፍፅም ግን ናይ ሕቡራት ሃገራት ፅላል ወይ ጉልባብ ስለ ዘድሊ ብኡ መጠን ሓሊፉ ብዙሓት ካብቶም ሽዑ ዝፈረማ ሃገራት ዓበይትን ናሽን ዝበሃላ ሎሚ ተጋጊና ኣታሊሎም ኣጥቢሶምና ኢለን ትዛረባ ኣለዋ በየናይ መንገዲ ልኡላውነት ናይ ወይ ድማ ኣህጉራዊ ሕጊ ከቢሩ ኣህጉራዊ ሕጊ ኢንተርናሽናል ሎው ዝበሃል ኣብ ልኡላውነት ናይ ሃገራትን ናይ ህዝብታትን ተመርኮሰ እዩ ልኡላውነት ናይ ሃገራትን ናይ ህዝብታትን ማለት ከዓ ውህደት ናይ መሬት ናይ ሰባት ሓድነት ናይቲ ሃገር ናፅነት ናይቲ ሃገር ማለት እዩ ዘይትንከፍ ዝኾነ ይኹን መንገዲ ብጀካ ነቲ ዝምልከቶ ህዝቢ ዝኾነ ካልእ ዝምልከት ኣይኮነን ንዕኡ ዝጥሕስ ዝኾነ ኣህጉራዊ ሕጊ ዝድግፎ እዩ ኢልካ ከተመኽንዮ ትኽእል ተግባር የለን እዚ ሕጂ ሓደ ብሓደ ኩሎም ፍፃሜታት ኣብዚ ናይ ዓረብ ቀውዒ ተባሃለ ወይ ቅድሚኡ ነበረ እንድሕር ኢናዮ የለን እዚ ሓደ ቀፅሪ ናይ ዓለም ኢልና ንዘረበሉ 25 ዓመታት መልክዕ ቀይሩ ዝመፀ ዓብላሊ ገባቲ ናይ ዓለም ሓይሊ ቅድሚ ዝኣገረ ኣህጉራዊ ሕጊ ዝበሃል ኣብ እምርኡ የለን ኣብ ኣተሓሳስብኡ እውን የለን ኣህጉራዊ ሕጊ ዝበሃል የለን ኣብ ዘድልዮ እዋን ክጥቀመሉ ክእል ኣብ ዘድልዮ እዋን ከዓ ብጓሓፍ ድርግዮ ንተፈላለዩ ኣብዚ ሕጂ እዋን ንሪኦም ዘለና ውሳኔታት እዚ ሕጊ እዚ ስለተጋህሰ እዩ ዓለም ብምሉእ ሪፎርም ናይ UN ወይ ምትዕራይ ቅርፂ ናይ UN እናተባሃለ ቀፃሊ ዓመት ዝቐርብ ኣሎ እዚ ቅርፂ እዚ ናይ ሕቡራት ሃገራት ወይ ናይ UN ምዚ ሕጂ ዘለና 21 ክፍለ ዘመን ተመጣጢኑ ዝኸይድ እዩ ንዝተፈላለዩ ዓለማውን ዞባውን ሽግራት ንምፍታሕ ብቁዕ ውድብቲ እዩ ብቁዕ ዓቕሚ ኣለዎ እዩ ካብኡ ናብ ካልኦት ቦታታት እውን ክንመፅእ ንኽእል ኢና ውድብ ሓድነት ኣፍሪቃ ዝበሃል ነይሩ ውህደት ኣፍሪቃ ዝበሃል መፅኡ ማእለያ ዘይብሎም ዞባውን ዞባውን ምድባት ኣለዉ እዚኣቶም ድሕሪ ሓፂር ግዜ ብቐጥታ መጋበርያ ወይ መሳርሒ ናይዚ ዓብላሊ ገባት ሓይሊ ናይ ዓለም እናኾኑ እዮም መፅኦም ስለዚ እዚ ዘለናዮ ዓለማዊ ኩነታት ሓደ ካብ ምርኣይኡ ግህሰት ወይ ርግፀት ኣህጉራዊ ሕጊ ርግፀት ናይ ልኡላውነት ናይ ህዝብታትን ናይ ሃገራትን ዓንዳሪ ዓማፂ ፖሊሲታትን ተግባራትን ዝተኸስደሉ እዋን ስለዝኾነ ብዓለም ደረጃ ምቅያር ክመፅእ እንተኮይኑ ብጀካቲ ኣቐዲመ ተዛረብኩሉ ንዞባና ዝምልከት እዚ ስርዓት ወይ ዓለማዊ ስርዓት ዝበሃል ዘሎ ክቅየር ክኽእል ኣለዎ ከምዛ ትሪእዋ ዘለኹም ብትክክል ከምታ ናይ ቻይና መርገፂ ዝነበረት ኣፈኛ ናይቲ ሚኒስትሪ ወፃኢ ዝተዛረቦ ልኡላውነት ናይ ሃገራት ኣብ ግምት ከየተኻ ዝግበር ኩሉ ሓደገኛ ምዃኑ ነቲ ፀገም ድማ ክፈትሖ ከምዘይክእል ከስምረላ ፀኒሑ ማለት እዩ ስለዚ እተን ሃገራት ብመትከል ወይ ከዓ ብመርገፂ ረጊፀን ዝኸዳ ኤርትራ ድን ራሽያ ድን ወላ ቻይና ክትሪአን ከለካ ኣብ ናይ ካልኦት ሃገራት ምትእትታው ዘይገብራ ሃገራት እየን
እተን ሃገራት ብፍላይ በዓል ኣሜሪካን ኤውሮፓን ግን ብኣፈን ዝብልዎን ተግባር ድማ ንንበይን እዩ ናይ ሆፕ ኣብዚ ቪድዮታት ክገብር ከለኹ ድማ ናይ ዓለም ለኸ ፀገማት ክሳዕ ክንደይ ምስ ካልእ ሃገራት ምሳና እውን ክተሓሓዙ ከም ዝኽእሉ ንክንፈልጥ ኢለ ዝገብሮ ኣይሆፕ ካብዚ ገለ ነገር ተማሂርና ክንከውን እናተማሕፀንኩ ናይ ሎማ ርእሲ ኣብዚ ክውድየ ኣብ ካልእ ርእሲ ክሳብ ንራኸብ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ኮሜንት ግበሩ ርኢቶኹም ናበልኩ ክሰናበተኩም እየ ተፅብቑ ኣብዚ እዋን እዚ ብዙሓት ባንክታት ኣብ ኣሜሪካ ኣብ ኤውሮፓ ኣብ ካልእ ኩርናዕ ናይ ዓለም ይጥፍሹን ባንክራፕት ይኾኑን ኣለዉ ስለዚ ገንዘብና ኣብ ሓደ ባንክ ዘይኮነ ኣብ ዝተፈላለዩ ባንክታት ከነሰጋግሮ ይምህፅነኩም ካልኣይ ገንዘብካ ኣብ ባንክ ወላ ብዙሕ ግበሮ ዳ እምበር ኣብኡ ኮፍ ብምባል ጥቕሚ የብሉን ስለዚ ኣብ ዝተፈላለዩ ኣሰት ክላስስ ኣብ ብርክታት ኣብ ክሪፕቶ ኣብ ካልኦት ዓይነት ከም በዓል ወርቂ እውን ኢንቨስት ክንገብሮ ክንክእል ኣለና ዳይቨርሲፊኬሽን ስለ ዘድልየና ሳልሳይ ድማ ቴክኖሎጂ እናተቐየረ ክኸይድ ከሎ ንሕና ማዕርዩ ክንስጉም ክንመሃርን ክንፈልጦን ክንብገስ ኣለና ብዙሕ ዕድላት ድማ ክኸፈቱ እዮም ንጠቀመሎም ንዑ ክሕግዝ ዝኽእል ኮርሳት ኣለና ፕሊዝ ተጠቐምሉ ውፅኢት ከምፃልኩም ድማ እዩ ታንክ ዩ ቨሪ ማች